Praise the Lord. Ahandu magtada kanbiyo mapu Jesu Krista, Jesus Christ na pokpagi sengthoireba matam asida yengbiriba amasung tabiriba chilnaw chelima pabungsing mayam pumnamagpu thamoidagi nungsiba amasung ikai khumnaba uchari matam chukpada Jesu Krista na dum buloina bibo isanu fattabadagi kanbibo isanu Jesu Krista gi blessing adom singa matam chukpada loina duna thalai bibo isanu thagachiri mayam mayam ngasi mayamda yamna harauba nungaiba kariguma khara phongdok serake madudi mayam ngarang ase aina koigi maringi oza anga magi matangda mana leriba condition do yamna wana haibadi yum saba mystery mo eramani adubu kaino phaklang nan badagi magi makhwang do tek tuna mayam hawat pangam da duna leibadu tajaba matamda ekoina Prabhu Jesu Krista na su ekoida fawan birakpagi maramna mating khara ekoina pangjagadori mayamna su mating pangbiu haina ngarang wa paw ma semjabaduda nungsiraba ichilna iche ichel kaya na mayam Jesu Krista gi macha manai kaya na ngamjaba mating pangbirei masigi damakta thamoidagi nungsiba phungtok sari mayam mating pangbirakhraba ichilna iche ichilima pabungsing adom Jesu Krista na matam chuppada loina bibo isanu adom gi damakta awat apa amatta lehen bibo isanu adom da fattaba leramba manung matam chadana shena ba thokkadauba leramba taragasu Jesu Krista na afabada onthokpibo isanu punsi nung sangbada adombu onthokpibo isanu maramdi Jesu Krista gi ipagi thogal taujaribase aikoi khaktana ngamaktaba adubu ipagi nungsibado khangzeraga mateng pangbirakpa yam thagachari mayam henna ishwar gi thogal tawmina kisi sargadalan marang kaina paisinmina kisi amasung ichilnaw iche chilima pabung sing mayam gi mateng dagi punna mayam lupa lising tara chap chana sure amasung haujikta kogi oza anga maringi oza mangonda magi machanupagi GPay number da kapche khre mayam haiba oja si mamang da unajaba na chade adubu ishor na phangna han biba ishor na khangna han bibani adubu maring oiresu naga oiresu atop jati kaya mo oiba taragasu Jesu Krista gi mityeng dadi ama khatani khoise Jesu Krista na aikoi se ama khaktang oina ui maramaduna aikoi gi haiba boundary ama masina aikoi gi ni asina moi gi ni haiba do aigi famda oja rojes ki mafamda leijade mayam masigi wakalun se thamjaraga ipagi thogul tawjari bani mayam Christmas ki matam sida mayam da Jesu Krista gi wahai khradang ei pathok sarake aduga madugi matungda hojiki oja angaga aiga wari sanajaba oza sumaina lising tara sure oza mating pangjarage haiduna haijaba aduga mating pangjaraba matungda su wari sanajabagi recording do adu su mayam tabiyo yam nuksibane mayam ahanbada Holy Bible dagi shogi wahai ama katang pathok serake Luke hariba lairik adugi New Testament gi pandup ani gi pada nipan dagi horaga mayam pada taraga mathoyese asi phawbada ni pathok serake lamdam adumaktada yausenba singna labuk lamhangda ahing da maikhoigi yaw sangu yen sinduna lerame aduga yengu ibungogi dut amana maikhoida lakhi amasung ibungogi matik mangal na maikhoigi akoibada ngalame maduda maikoi yamna kirami adubu swargadut aduna maikhoida haiki kiganu maramdi yengu aina nekhoida mi pumnamaki oigedaba yamna haraubagi afabo pau purakli mi pumnamaki oigedaba jati ama khatangi lebak ama khatangi nate mi oiba pumnamaki oigedaba yamna harauba afaba paw purakli maramdi ngasi David ki saharda naikoi gi damak kan biba mapu ama pokle mahakti bungo Kristani hallelujah ishor gi sorgadut na yaw senba singdugi manak lakpa matamda mayam sorgadut adugi matik mga ngalakpa mangal do ubada mayam puno makirami adubu kari hai sorgadut na kigano masida kari takbibano laishem biba mapu na ikoi bu ki hande phattabadagi ikoi bu kanbi hallelujah amasung yengbiu mayam sorga du aduna magoda haiki kiganu maramdi yengu aina nekhoida mi pumnamaki oigedaba haraubagi afaba paw purakli mi pumnamaki oigedaba haraubagi afaba paw purakli afaba paw se mi pumnamaki ni Jesu Krista mahak pumnamaki ni hallelujah maramdi ngasi David ki saharda nekhoigi damak kanbiba mapu pokle mahakti bungo Kristani Christmas Jesu Krista na lakpir bese karigino pokpiri bese karigino tayong panuda kanbina bagi damakta ni chilnaw chilima papungsim maramaduna ay koy Krista gi tungin ba mo ina ay koy kanbi ba oy gedobuni hatok po oy gedobuni Jesu Krista gi tungin ba ina kanbi ba
khangnasu khangnadrasu ana kanaguma mana warakpa matamda akhoi da chingjan seba mayam Jisu Kristana pap chelba akhoi gi damakta mahakna wakhibani pap amata tawkidaba makna papi amagumna akhoi gi damakta dandi khangkhibani cherak phangkhibani akhoi na hingnabagi damakta ichanupi sine hingba phangjeragadi ai sirasu yare haiduna Jisu Christ gi sacrifice to maramaduna handaki Christmas sidagi mayam akhoi kanbi macha oiminasi Kristana nauna pokpa ohen bisanu akhoi da kokpi bangamdaba khamanba karamba leiba yade maramdi Jisu Christ thajaba macha singse kadai gi oire sarga gi oire ba adu sarga hariba mafam heaven hariba mafam dugo dikalakba mihoba karamba yengthina ba hatukna ba sauna ba mata leite Ishor gi matik mangala yomaga leigani waba na ba mittagi pi ta ba setna ba mata leire roi hariba mafam dugi ohen khrabane ba maramaduna akhoi kokpi bangamba haibudo Jisu Kristana ohen birasanu masigi handaki Christmas sidagi mayam hariba message se thamoi dagi phongdoksari thagachari mayam akhoi hena Ishor gi thogol tawminasi mayam akhoi amatani Krista da akhoi amatani akhoi tongan ba jati gi oiragasu sarga da akhoi Ishor gi lekol da akhoi punna Jisu Krista gi manakta Jehovah ipa Ishor gi manakta thawai sing bi pa gi manakta akhoi punna legadabani Ishor gi swarga dur sing gi manakta thagachari mayam hojikti oza maringi oza anga amasung aiga wari sanajabagi opawdo mayam tabiu amasung Christmas ki nahawna mayam puna mapu yai famongol bizari happy and blessed Merry Christmas na lakpada Jisu na pokpagumna akhoi gi thamoida anouba mateng pangningba anouba akhoi gi nungsiba kokpiba Jisu Krista gumna akhoi oirasi oiminarasi fattabagi lambi dagi akhoi bu kanbibo isanu kanbiduna thambibo isanu mayam yengbiri badumgi anai akilang takna baleramba taragasu ipa Ishor Jehovah ipa Abraham gi Ishor Isaac ki Ishor amasung Jacob ki Ishor ipa thagachari nachanupa Jisu gi mingda yengbiri ba punamakki damakta prathana tawjari ipa gi Christmas na lakpasida anaba ekpa ki balangtak na ba fattabagi pangal leramba taragasu Prabhu Jisu gi mingda pungko poirsan iramdam Manipur ing thaba lamdam ohin bisanu Christian singna kokpi ba ngakpi ba ipagi tungin jaba ngamsanu ipa na matam chupana loina biborisanu Prabhu Jisu Christ gi mingda kuran jari amen ayam athoiba call recording ase tabiu amasung Ishor gi born blessing marang kaina fangbiu to the happy and blessed Merry Christmas mayam na share to ka biramano adongi mama leraba comment sing phongdok piramo aduga once again thagachari Jisu Krista gi mingi damakta mateng pangpirak pa chilna wi che chilima pabung sing Jisu Krista na punamak ui adom na pangpirak pa mateng do lem na matamangan biroi hen Ishor na pibirakani anaba ekpa ki balangtak na ba fattabagi pangal punamak adom dagi lauthokigani fattabada tagadaba oiragasu afabada onthokpigani maramdi adom na aina tawjariba thogolse asida yam chawa mating pangbiribani thagachari Jisu Krista na dom motam chukulina bibos thagachari Hello. oza Oh, da advance oina Christmas ki wish pijari ko za Merry Christmas oh, Merry Christmas. yam oza ado oza gi damakta Jisu Krista gi mingda Christmas na lakpasida ko za akhoi fellowship ki maikei dagi aduga chilinaw ichi ichal ima pabung kaya nasu oza gi damakta khogi ngamjaba mateng khara pangai oza aduna oza da hujik lupa 10,000 khak akhoi kai kapsarage oza Yai. Yang nusi, yai soal nusi bisko. mani oza Jisu Krista oza bu yam nusi ko Iya mane. Yai ngono iskona asuki mati nusi biko. mani hallelujah Hallelujah. Ai thagata bangamde ai isoda pen thukta bangamde. Nokoi. Oza gi fellowship ki jinnaw sing su Ishor na mapa nai da bol pibiba punsi nung sang na Ishor gi thawgal mapung paano tawba ngamjaba oirasun. amen am thagachari da chilinaw ichi ichal ima pabung kaya nasu oza gi leiriba condition je tabode am nungai tan ko oza mayam mayam leiri kesu wakal hantaganu aina Ishor da haijabaga loina mayam sumati pangbirakpani oza oza thank you thagachari ja Hoi oza ado na oza gi GPay gumba leibro oza pesa je kapak na bugi ai gije
ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩ ATMꯁꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯦꯠ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩ GB ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯑꯍꯟ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯤꯄꯦ ꯊꯥꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯪ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯪꯕꯤꯔꯒ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯀꯥꯞꯆꯔꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯧꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯁ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯅꯥꯎꯔꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯥꯂꯤꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯃꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤꯀோ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯃꯔꯤꯡ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯙꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯁꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯔꯒꯗꯨꯠꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯗꯥꯌꯨꯠꯀꯤ ꯁꯍꯔꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯐꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯊꯧꯖꯕꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯝꯇꯪ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯨꯄꯥ 10,000ꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯕꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯎꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯁꯔꯒꯗ ꯎꯅꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯜꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯑꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯁꯔꯒꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯅꯁꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯀꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯋꯥꯆꯞꯇ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯀꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯅꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯛꯄꯅꯦꯕꯀꯣ ꯇꯧꯔ ꯁꯛꯄꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯀꯤꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯃꯦꯟ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥꯒꯗꯤ ꯑꯝꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯐꯍꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯅꯁꯤꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯇꯧꯔꯨ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯃꯦꯟ ꯑꯃꯦꯟ ꯐꯔꯦ ꯎꯝ